Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien, j'espère que la combleh. Le sujet d'Alium va être un petit peu spécial parce que la dernière vidéo que j'ai postée sur la chaîne, je malheureusement que la deuxième partie. La première partie a été effacée. Mon appareil, l'appareil تاعي صرا له هجوم شرس حتى وين يعني دخلوا لي carrément le système تاع l'appareil تاعي. Mon appareil a été piraté, حرقوه حتى j'arrivais plus à charger ma batterie, j'ai changé de batterie, j'ai changé le connecteur. Toujours يعني المشكل il a persisté. Et quand je me suis renseigné, donc واحد قال لي ton appareil a été verrouillé, يعني صرا له un virus لداخل. Sans rentrer plus dans le détail, ce qui m'a obligé à acheter un nouvel appareil. وشريت جهاز جديد. وهذا الجهاز هذا فيه technologie validée par l'ASCA, c'est-à-dire de technologie militaire, c'est-à-dire de normes militaires. Incassable, fait les options ou fait une sécurité accrue. يعني حتى الإنسان il est obligé, il change de système pour essayer de se protéger au maximum. J'espère que le travail va être fait. Du coup, tout s'est expliqué. Voilà, je ne suis pas faire des vidéos au-delà de 10 minutes. C'est-à-dire, dérouler afsa dans le téléphone où je ne pouvais plus. Malgré que j'ai vidé ma mémoire, pratiquement une quarantaine de gigas sur l'appareil. J'ai mis une carte SD جديدة à 64 et je ne pouvais toujours pas enregistrer des vidéos au-delà de 10 minutes. Ça marche. C'est vous dire que الناس هذوما يعني عندهم quand ils veulent faire des choses, ils peuvent le faire. بصح طاحوا معايا انا الجيريا راسي يابس والحمد لله يعني j'ai les moyens. Donc فقت السيستم تكسروا نعاود نبدل التليفون même tous les 3 mois s'il le faut. الحمد لله الانسان عنده لي مويان. نتوما تدخلوا ديروا اشياء في لابارياج وانايا دو لوت كوتي كيما يقولوا الصامت يغلب القبيح والجزائري حر. انا نكمل دو مون كوتي سا مارش. هذيك لو تيتر تاع لا فيديو ولا تشوفوا يا كلكو طون جي يو ان سوسي بصح لا ديرنيير فيديو elle a été supprimée illico presto. قالوا لي ne respecte pas la charte تاع يوتيوب واشياء من هذا القبيل. واش كانت تهضر على زوج دو كاتيجوري c'est-à-dire الامارات وشكوبيستان. دونك الله اعلم شكون فيهم qui a été dérangé à ce point par mes vidéos et mes publications. هذه ما نكذبش على خاوتي. دونك الامارات وشكوبيستان ça marche. Ils l'ont effacé aussitôt. غير le mot clé هذوك الكلمات الاولى خرجت طب طاحوا على التليفون تاعي وحده بزوج. ça marche خاوتي. دونك ما نطولش عليكم في هذا السوجي. يعني je suis vraiment content de vous retrouver. اليوم يعني le sujet تاعنا multiple. نعاود نولي لهذاك السوجي اللي درتو وين قلت لكم malheureusement كما يقولوا les bijoux de famille ont été vendus par l'ancien gouvernement Bouteflika. qui يقول l'ancien gouvernement c'est-à-dire كاع avec toutes ses composantes اللي نحبوهم اللي ما نحبوهمش اللي نحبهم انا شخصيا وما نحبوهمش. Ça marche. Est-ce qu'ils avaient le choix? Je pense que les anciens dirigeants algériens n'avaient pas le choix. كانوا يتبعوا من بينهم الرئيس تبون الحالي جراد ما كانش premier ministre كان في la haute fonction. Ils n'avaient pas le choix. C'est-à-dire يجيك ton président يجوك les hautes instances الفوق اللي حاكمين البلاد على بالنا شكون بلا ما ندخلوا في ديتاي يعطوك امر تطبق ما تطبقش تخلصها غاليه. Parce que autant que haut fonctionnaire ou autant que responsable affilié à un gouvernement, tu es là pour appliquer. Ça marche. Tu n'es pas là pour prendre des décisions. D'accord خاوتي. C'est-à-dire mais le مهمش à 100%. Donc maintenant الجزائر il faut qu'elle réussisse à se défaire من هذه الهيمنه اللي صعيبه بالبزاف. ما خبيش عليكم صعيبه بالبزاف. ça va pas être facile parce que وعلاه لازم نصرفوا دراهم. لازم الشعب يقبل يعني il accepte de mettre la main à la poche. ولازم كما يقول لكم الشعب يصبر. ça marche parce que
هاد الاماراتيين عندهم دي بروموسيون ايموبيليير كبار، عندهم شراو شركات جزائريه كبرى وداروا وساطه بلا ما نهضر او دولا دو دومين ميليتير اللي راكم على بالهم به، باسكو كاين دي جون كي فون صوتي او كور ولا كتسب في القايد، ماشي نسب في القايد، هذه حقيقه هضرت لكم عليها وقصرنا عليها ديجا مانت فوا. قلت لكم عندهم دي غونس بروموسيون ايموبيليير وعندهم ميم وساطه مع الجزائر مع شركات بتروليه داخلين في عقود مليار في الجزائر بور لو بترول والغاز، داروا وساطه بيننا وبين طلاين واسبانيول واشياء من هذا القبيل. C'est-à-dire ça va nous coûter, la facture va nous coûter très cher. Reste à تبوني جراد ان شاء الله والحكومه الجزائريه بمساعده الشعب à pouvoir se défaire de ce fardeau وهذا لو بولي هذا وهذا الصابو تاع الامارات intelligemment. D'accord, ما نروحوش معاهم في لا فيولونس والاربيتراج انترناسيونال ونخسروا ملايير دولارات. C'est-à-dire intelligemment. D'accord, intelligemment بتغيير قوانين avec l'aide, je l'espère, Inch'Allah, du futur patronat algérien, parce que le patronat actuel, les associations patronales actuelles, ont fait ce qu'ils ont fait, détail, ça marche. J'espère que nous avons l'aliyat pour se défaire de ce grand fardeau, parce que Machi Hajam li Halina, ou qui m'a dit que l'Imarat, la publication Hadik, دارت معاهده جديده مع لي كوزان تاعنا الواني من هذيك البلاد الصغيره اللي تعرفوها بلا ما نقول اسماء، وين الفا فير دي نوفو بور وتكبير تاع دي نوفو بور، يعني لاغرونديسمون دو فيتور بور، دي زون فرونش ماشي اون زون فرونش، دي زون فرونش qui seront gérés par la société qui gère les ports algériens. ماشي qui gère، ما عندهمش la majorité في les actions certes la loi 4951. Mais ولكن la gestion administrative مازالهم يجير. هذا السوسيتي هذيك ما نقولكمش اسمها اللي درت عليها لا بوبليكاسيون، vous pouvez vous renseigner، مازالها en activité en Algérie ودير même elle fait même des actes ou des actions humanitaires وتشوفوا اشياء من هذا القبيل. D'accord, c'est-à-dire il s'inspire de la méthode Rotary Lions Club واشياء من هذا القبيل. دونك بلا ما ندخلكم في الديتاي قلت لكم لا سوسيتي هذه la société, elle va gérer des ports قدام تل أبيب وعند صهاينة. Ça veut dire quoi? Le danger وين راه؟ الدونجي حنا الجزائر حنا ما قابلين شط بيع نهائيا ومطلقا. Et nous serons, je pense, la dernière nation arabe إذا وقعت بريسيون انترناسيونال ومام حرب nous serons les derniers à signer للتطبيع. Ça marche. الموقف الجزائري باين كما لانيكدوت اللي صارت مع بومدين الله يرحمه الموسطاش. واحد النهار قال لك كان راح يقابل يحكيوها هذه والله اعلم، قال لك كان راح يقابل دو لا بريس انترناسيونال واحد المنتدى هكا حاشاكم الى في سابراغيت ان بو اوفير. دونك البروتوكول تاعو قال له السيد الرئيس قال له لا براغيت حاشاكم، قال له لي ان تي بو اوفيرت على بالكم بور ليماج دو ماركو منا بومدين بالمزاح تاعو افيك سون هيمور الجيريان قال له حنا سياستنا واضحه. دونك فهم لي اللي فاهم واللي ما حبش يفهم ينافيغي بوطو يدخل. ساماش حنا سياستنا واضحه في هذا النطاق. بس على دونجي اللي هو هاد الشركه هذه، هاد الشركه الاماراتيه اللي حتخدم مع الصهاينه اليد في اليد بور انفو كانت تخدم ديجا باسكو عندهم اون شومبر دو كوميرس كومون، عندهم شومبر دو كوميرس كومون من قبل التطبيع. هذه لازم الناس تفهم. وعلاه انايا الامارات شخصيا كجزائري صافي شهور وشهور قلت لكم كساسوا المعالقات من جهه الجيش ولا معالقات دون دوطخ دومين، جو سوي كونتر فاروشمون كونتر الهيمنه ونعطوا لهم دي بيجو دو فامي باسكو من زمان صافي كيلكو زاني ديجا اللي يخدموا معاهم عندهم شومبر دو كوميرس كومون. Ça veut dire ce que ça veut dire. Ça veut dire بلي كاين تبادلات تجاريه وتكنولوجيه واستخباراتيه tout ce que vous voulez qui sont échangés. Les chambres de commerce داخل تروحوا لا شومبر دو كوميرس الجيريان باغ اكزومبل الجيرو مانيش عارف كاش بلاد واحده اخرى الجيرو تونيزيان ولا سا اكزيست، تلقاو تبادل في كل الجوانب. Ça marche. C'est-à-dire que ça soit matériel ou là immatériel. D'accord, تبادل les idées, تبادل les projets, des discussions, les pourparlers, اشياء من هذا القبيل. Ça marche حبابنا. Donc قلت لخوتي هاد الشركه هذه qui gère le port d'Alger والبور تاع جنجن والموانئ الكبرى راح دير هاد لو هاب هذا
les nouveaux ports secs, ou les terminaux pétroliers جدد هادو عند الصهاينة, ou les zones franches. Ça veut dire المنتوجات الصهيونية, parce que هاد الشركات gèrent plusieurs ports dans le monde, ماشي غير les ports في الخليج, عندها des ports في الخليج, عندها في la Méditerranée, entre autres في الجزائر, ومناطق أخرى. C'est-à-dire تقدر تخرج سلعة من إسرائيل يبدلوا لها الباكاجينغ, يتبدل لها الباكاجينغ وتدخل الجزائر يبيعها لك كوم كوا جات من سنغافورة, كوم كوا جات من لاشين, حاجة عادية. Tu changes le packaging ou tu changes les manifestes تاع les bateaux هادو منين جايين, tu changes les déclarations douanières parce que هي اللي تجيري le port d'expéditeur et le port récepteur. donc يقدروا يديروا لك الدوكيمون اللي يحبوا. تقدر سلعة جزائرية بريزي كيما لي دات تاعنا واشياء من هذا القبيل يلقاو روحهم في تل ابيب الوغ كيز ايتي ديستيني علي ايور. دونك خاوتي حنا لا للتطبيع التجاري, سادي هذه سو اون فورم دو تطبيع, ماشي الجزائر اللي حتطبع. سادي هذه الشركه باغ سون بيي هي اللي راح الفي دو تيل سورت كو السلع تبوجي وتتبادل من بين الجزائر والصهاينه سون لو فولوار. سادي لو ديزير فيان دو شي زو با دو شي. حنا ماناش قابلين بصح سلعتك تدخل تخرج تولي عندك دي شوز يعني كيما يقول لكم كومون فو دير très très graves qui peuvent se passer. Entre autres على بالهم imaginez-vous على بالهم وشنو هو السلع بالضبط اللي تدخل للجزائر, على بالهم وشنو هي السلع بالضبط اللي تخرج من الجزائر, ou les tarifs ou les prix, les destinataires. C'est-à-dire que quand tu contrôles une frontière telle que le port, parce que c'est une frontière commerciale, ça marche. Quand tu contrôles le port, tu gères un port à bled. على بالك كاع هذيك البلاد واش يدير, على بالك بكاع هذيك البلاد واش يدير. حنا لو بور دو الجي لو بور دو جنجن عندهم اون كيما يقول لكم اون بلاس فيتال بور ليكونومي الجيريان. هاد الشركه على بالها واش يدخل واش يخرج. دونك دو كو elle maîtrise les documents, elle maîtrise l'administration, elle maîtrise les équipes de gestion, elle maîtrise l'AMN, elle décide en fonction des quais les types de marchandises يهبطوا. Elle fait la demande au ministère de l'Intérieur pour la douane et tout. Elle dirige tout. التسيير الاداري. تدخلوا محلوا هاد لي كونتينر, هادو ما تحلوهمش, هادو ما سوا ديزون رايحين ان اورغانيزم ديبار دونك سي سير ريان دي كونترولي, ils sont très contrôlés. المهم يعني بلا ما ندخلكم في كاع لي ديتاي, ils vont jouir et faire ce qu'ils veulent chez nous. دونك الجزائري وهاد النوفمبريين الباديسيين الجدد qui s'activent sur YouTube, est-ce que تقبلوا? Ils vont me dire non. Ils vont me dire بالك algérien, on est d'accord avec toi. Donc وعلاه تقبلوا واش صاري مع الجيش الجزائري؟ الجيش الجزائري يجيب تكنولوجيات سوا ديزون من الامارات اللي عندنا, ونضمن لكم بلي هاد التكنولوجيات فيهم يد صهيونيه الداخل. وعلاش؟ باسكو التبادل فيا لا شوم دو كوميرس كومون اللي اكزيستي عندها بلوس دو 10 ans, عندها 15 20 ans مع الصهاينه à tous les domaines, l'électronique, السمعي البصري, في tous les domaines. الامارات خطر على الامن الجزائري التيرم خاوتي. Ça marche. Oui, ben, comme je suis pour les ports, vous me dites on n'est pas d'accord. Donc normalement vous ne serez pas d'accord. La logique veut que vous ne soyez pas d'accord pour ce qui se passe pour nos importations militaires et notre coopération. Malheureusement, Schindler, on est contre la violence des actes et des décisions. لازم الجيش الجزائري ولازم حكومة بولو جرات réussissent à se défaire de ce fardeau progressivement. Ça va être difficile. لازم الشعب نقبلوه ونعاونوه. هذه النقطة هذه الأولى. Ça marche. هذا le premier volet تاع la vidéo. شكوبيستان deuxième volet اللي هضرت عليها. قلت لكم شكوبيستان شركة qui gère Maghreb Gaz, le fameux Maghreb Gaz qui est la propriété de Shkopistan à partir de 2021. وهما qui ont la gestion parce que بلادهم c'est le pays de transit. Ça marche. Ils font la jonction entre le livreur et le livré. D'accord? Et le consommateur de l'autre côté. عندهم هاد الشركه هذه نسيت اسمها, je vais vous la remettre dans le lien et je l'ai mis dans un ancien lien. عندهم واحد 200 سالاريي يخدموا بذمه القادوس الجزائري. صدق راكم عايشين 200 عائله شكوبيستانيه بالقادوس الجزائري. 1 2 les royalties en nature entre 150 et 200 millions de dollars qui prennent en nature annuellement. 2 ça marche قاوتي. الاولى معيشين شكوبيستانيين هاد المناصب الشغل انا جو بريفير كو يتقلبوا في بلادي كو يتقلبوا في شكوبيستان ولا في بلاد واحده اخرى. Et de 2 les royalties. De 3 les produits
supplémentaire qu'ils achètent, c'est-à-dire le gaz supplémentaire. Tous les ans, un supplément de gaz يشريوه. هذه في المعاهدات تاع مغرب غاز في التسعينات قدم. Ce n'est pas la faute de تبوني جراد الله غالب. Ça marche. ندارو في حقبه واحده اخرى. Donc كيما يقول لكم dans un monde ultérieur. تبعوني. الغاز اللي يشريوه en supplément يديوه بثمن رخيص جدا vous pouvez même pas vous imaginer. كاين زوج بلدان كاين تونس والمغرب. تونس وشكوبيستان يدوا الغاز ولي برودوي انكس c'est-à-dire الكهرباء والامونياك اللي يشريوه يديوه بثمن رخيص vous pouvez même pas vous imaginer. Ça marche. Vous allez me dire qu'est-ce que tu racontes? C'est pas possible. La preuve est que en face d'Espagne, il y a des unités de fabrication d'ammoniac. Le Turc a une unité de fabrication d'ammoniac. La France a une unité de fabrication d'ammoniac. Dans le bassin méditerranéen, il y a plusieurs pays. Les États-Unis américains تبيع l'ammoniac بثمن رخيص, moins cher que les Européens. وعلاه à votre avis شكوبيستان يشروا الامونياك الجزائري باسكو يحبونا باسكو حابين يزيدوا لنا الملايين نو باسكو l'Algérie leur accorde l'ammoniac à des prix dérisoires défiant toute concurrence. هذه في المعاهدات تاع مغرب غاز تبعوا c'est-à-dire هذه سنينا مغرب غاز malheureusement سنينا pour le supplément de livraison de gaz, سنينا pour la livraison d'électricité ou سنينا pour l'ammoniac. هذاك l'ammoniac اللي يسمح لهم يرجعوا leur phosphate à forte valeur ajoutée parce que le phosphate تبيعو تراب ما يسوى والو, c'est-à-dire تراب والphosphate حاشاكم الفيراي حديد فيراي زبل rouillé ou le prix du phosphate à la tonne كيف كيف ما يسوى والو, c'est 100 dollars et quelques la tonne. Mais ولكن الفوسفات كي تتريتيه بالامونياك وترجعوا سوبر فوسفات et les autres dérivés بالغاز والامونياك التما وين يسوي soit 300 400 dollars la tonne. Ça marche, donc ça change du tout au tout. رانا en gros, Jazair, elle contribue à chiffrer à l'embellissement du Makhzen et du Shkoupistan, 300 à 400 millions de dollars tamuawana, entre parenthèses, parce qu'il y a un droit de passage, effectivement, qu'il y a un chaîne al-Qabil, là, on a صدقة للمخزن. هذا اللي غالب traité, c'est 9 تسعينات. راح يخلص 2021. Donc, qu'est-ce qu'on espère? أنا كجزائري, qu'est-ce que j'espère? J'espère que Tebboune ou Djarad 2021 ياخذ اجراءات en amont. Faut pas leur montrer où رانا نبريباريو بصح لازم ناخذ اجراءات. Je l'espère vivement pour l'intérêt de la nation parce que le كان نعاودو نسينيو on va re-signer pour 10 ans minimum 20 ans. Ça veut dire on va condamner les générations futures. ما على بالناش le prix تاع الغاز ولا حيروح بالك يطلع يهبل. Le BTU de gaz va prendre des proportions gigantesques. C'est-à-dire, au lieu de 150 en nature, au lieu de 300 400. Qui met le BTU de gaz très très cher. Ça marche rapide. Donc j'espère que Tebboune Djarad prenne la bonne décision pour la non-reconduction de ce contrat gazier. Ça marche. Je coupe tout le gaz. Mais donc, nous avons Maghreb gaz ou le gaz. Yahouya. Il dit le ministre de l'Intérieur, comme le ministre des Affaires étrangères, يتلاقاو مع le gouvernement algérien où ils signent un mémorandum de non-dénigrement ou l'arrêt immédiat de la campagne médiatique qui vise l'Algérie. هذه النقطة الأولى. De deux, تبعوني يطلبوا من السلطات المغربية تفهم الشعب تاعها هادو لم يسبوا اللي كي بونس كو l'Algérie ne sert à rien. باللي تبعوني مليح 17% من الانتاج الكهربائي تاع بلادكم جاي من الغاز الجيري. لازم يديروا اون كوم في ميدي 1 ولا لي شين شكوبيستانيز يفهموا الشعب اللي 17% بلوس لو سوربلو ليفري en gaz زياده plus la livraison d'électricité via le réseau Maghreb, عندنا 25% من الانتاج الكهربائي في شكوبيستان جاي من الجزائر ويفهموهم باللي الفوسفات والسوبر فوسفات سي غراس à l'ammoniac et le gaz algérien. C'est-à-dire ils font une com. شروط sinon ما تديرش هاد الشروط والاعتذار و des choses officielles signées باللي يعني ما تزيدش لي يوتيوبر شكوبيستاني ينشطوا بقوه ويسبوا الجزائر. Le contrat ne sera pas reconduit. Ça marche. ما قلناش لا كريتيك. انا ميم هذاك الديسبوزيتوار الحيوان البشري الشيخ القروم لو فييار
Je lui ai expliqué, tu as un droit de parler de l'Algérie. من حقك جاري كيما انا من حقي ندير سوجي على شكوبيستان بصح دينيغرومون بارمانون صب من اليد اللي تعطيك 25% من الكهرباء اللي تسمح لك تستعمل يوتيوب وتشعل اللمبه في دارك ما راكش في لاج دو بيير ما تعادش اليد هذيك ça marche donc قلتها له t'as le droit de parler de ce qui ne va pas t'as le droit de soutenir l'appartenance تاع الصحراء للمروك تحب الله يسهل عليك هذا من حقك كمواطن وكمواطن كسوجي مغربان ماروكان من حقك تهضر en tant que sujet du مخزن من حقك تهضر هذه حقك تقول الحاره تاعنا ومنا بصح السب ولا لاشارمون ولا كونسونطراسيون سور لالجيري ليل نهار هذا الشيء غير مقبول ça marche غير مقبول d'autant plus que الجزائر انا دوك غدوه يجي انسان يعطي لي 25% de mes revenus و grâce à lui je paye ma facture énergétique et tout ما نسبوش je garde ce que je pense بالك ما نحبوش ولا جو تروف كو الانسان هذاك ماشي مليح بصح كيما يقول لك العقليه المقوده تاعك شدها في راسك كي تولي ميدياتيكمون وتتعدى علينا يعني سور انترنت ودير دي بلوغ دي مليون de chaînes des millions de chaînes صافي des centaines et de milliers de chaînes des millions de contenus qui visent l'Algérie non ça marche donc هذه النقطه رقم 2 في هذه لا فيديو النقطه الثالثه حبيت نهضر لكم على اونكيت اكسكلوزيف راني شفت j'ai regardé des youtubeurs algériens, des chaînes algériennes, des médias algériens, ce n'est pas normal. Comment ça se fait que avec